na 40. Et puis naguze pine zibiri z'imodoka kamyo. Naranguje 5 6 millions 45 mille. Yo, ibyo mbonye ndashyitse mukama nari ntweretse ha. Wari? Emwe, mvuye kwa muganga. Warugwaye? Ewe, nari ngwaye nyene kandi rero muganga ampaye inyinshi itomoye rwose, ambwiye ko je nkomeye neza tangorane. Aca ambwira ati: "Vyiza rero n'umugenzi wawe yoza tugapima kugira turabe nawe kuntu ibintu bimeze." None rero vyiza. Ngo jewe? Garabe ko nawe. Jewe? Ariko none kutwenga twenga we hano ubona ko habaye twenga mwiza wanje nuko uhiriwe. Ngo jewe ngo nze ngende nanje mpimana ariko nkomeye. None? Ewe. None je ko nkomeye, none wumva igisigaye ari igiki? Nuko nawe wogenda bagapima bakaraba. Genda kubwira. Canke urahiye nuko uhiye twenga nk'ahantu ubona ko bikomeye, ahantu ubona ko habavye. Genda kubwira. Canke urahiye nuko uhimvye, je ruriko rurahagata. Genda kubwira, yo yaguhenze. Kubera iki yampenze? Jewe narahuye na muganga akomeye byigiye binonosoye. Yagupimiye he kutashitse ngo ubimbarire ko we wagiye? Jewe ndakomeye. Mugaje ndinaga. Ku buryo nagiye ndakubwiye ko iyo mvuye nawe ntiwigeze ubimbarira. Ahubwo Uwo muganga mwahuye nsanzwe uri kijuju. yagupimiye he? Nsanzwe uri kijuju kimwe giheza. Nico gituma wankenguje ntufate nk'abandi bagore ukaja kumfata nk'uko umenga ndi kijuju. Ahubwo we nta mugore uri mu musazi. Ego, nanje Jewe kazima. Narisuzumije, je ndabona neza n'ivyemeza biriho ko nkomeye. Kazima nasaze nja kubabizi. N'impapuro ndazifise. Zirihe? Wewe uzozibona mu minsi iza. Nico gituma wankenguje utafata nk'abandi bagore ngo urafise abaganga bagupimye. Kubera iki? Nsigaye mbona amafaranga simbona inyikiro ryayo, naza gutera utuntu kw'ibotike ukandaba irari irari. Ndakubwiye. Ego. Aho kuja kwa muganga, uranyumva? None sinumverega. Kurugukira amatwi neza amatwi wumve. Nabiri ntunyiziburire urwo rukaramu gusa. Aho ugende kumuyangayanga ahitane ibihimba vyawe vyirondoka vyose, abibage byose, abigukuremwo, abite usigare umeze gutyo. Tu. Bwa buntu ushaka ko mva nkakuvako. Nze kwipima. Nico gituma Ndakubwiye icyo. urubahutse kumbwira gutyo. Nuko. Singe ndakubise mugabo. Ahubwo nta mugore uri Sindabizi. uri umusazi. Canke niwatamugaburira. Umuti ndakurangiye ni uwo nyene. Urabona rujya munsi narakurondeye, ndakurondera umutwe uranjuhana, ndakubura iwanyu ndakurindiriye. Ndindiriye gusa. Kuko yari yambwiye ati: "Ubu butumwa ndaguhaye imisiyo ukavaho utamubonye ngo ubimwihere wenyine." Ndabizi. Basha ati: "Tuzokwihurira." Asha, tukuri nawe. Hajye rero ntubone burya arakara. Arakaze. Nimba wewe kumbure nyine usanga muguma mwitwengera atakibazo. Basha, ni kwitwengera gusa. Hajye ijya arakaze. Basha, byo by'ukuri nabwiye ko ujya ari mu bantu ba mbere batekereje. Yego, urumva kumbure ngejeje nabibonye uko, mugabo je ndazi ko akaze. Urumva urabizi. Ndabizi. Kandi naje nk'ubu ngenda bimenye ko akaze. Oya. Urumva jewe nivyo nabonye, ibyo mbonye ntibisigura ko arivyo nawe uca ubona. Muga ntaco. Rero Rero ndakubarira. Nagomba je ndakurangira agakorwa wonkorera. Nakaraka? Ndakakubwiye nakaraka nyene. Nakangahe? Urakunda ibiraka. Nakaraka. Ndakwereka. Ya mukobwa Karita, uramubona? Karita? Karita wo hariya iwanyu mwakunda ko mba yifunze igitambara. Okay, ujya ndamuzi. Uramuzi? Ndamuzi. Uzomunkubitire. Uzomukubitira? Uzomunkubitire sawa sawa, umuhane. Mupfiki? Icyo dupfa ntacyo womenya. Niba avuga ishaka nawe usanga mpera ndakikubarira. Urabona aya mafaranga? Aya mafaranga urayabona? Ni 4000. Si ukuvuga rero ko ngaha ndaguhembye, oya. Aya. Aka ni nk'agacupa ndaguhaye. Aya. Aho si uguhemba, wowe ugomba kwibaza ko ndaguhembye. Aha ni nk'agacupa ndaguhaye. Ni nkava hasi. Uzompemba rero maze kumujegeza Maze neza. kubona neza igikorwa wakoze. Oya, ndakwemereye nzokwimisha ntafise. Bo ndakubwire, jewe urumva. Ico kiraka cawe nzokikora uko nyene, mission ndayikora uko bayimbwiye jewe uko nyene. Ntuzohindura? Sinzohindura, urumva? Washaka bizotuma ndonde n'uwundi muntu. Yego. Tumujegeze turi Kandi kumwe. niho mwomushobora muri babiri. Uravyumva? Yego. Ubu rero aha abashahu wewe uzoza uratega amatwi gusa wumviriza amakuru abantu bavuga. Uzoza wumva bavuga bati kagakobwa naka kabonye bara. Yego. Basha, by'ukuri niba nkora ico gikorwa. Ndakubwiye ibyo. Ndakwemereye nawe. Aha rero Ndaguhemba. ni ivyo nyene. Yego, mbere. Kandi Sawa. ahandagiye. Bae, ndakwiye. Iyo mission ni gutya. Sawa, ntihagire ikizohinduka. Basi gira amanyama yiwe. Ya, imbeba za hano nazo ziguma zinyononera. Karibu. Yakeye. Yamuneza. Yakeye. Yambu yambu. Ayo ni amase. Ayo n'amase. Ah, yewe. Narenzanye ubutumwa. Ikete nabonye ryanditseko izina ry'iwawe. Yambo. Ndibaza sinihenze. Ya. Ah. Sawa rero. Sawa. Aba bantu banyandikira ibyo byose bagomba kuba ari abantu bagomba kungora. Okay. Ruburisoni Emerine, komine Buhumbu, province Burimasa. Ku mukunzi wanje nkunda cyane nk'akaja mu nda na tori. Hewe, ndakuramukije n'inkumbu nyinshi cyane. Igitumye ndakwandikira, nagomba kukumenyesha ko Imana ibishatse mu minsi mikeyi tuzoba turi kumwe, nkaba niyumvira ko mbere no kwibaruka nzoba nibarutse. Rero ngako n'agafoto ndakurungikiye, urabona ko ibintu bimeze neza. Mu majambo make rero, ibindi tuzobiyaga turi kumwe. Yari umukunzi wawe aguhoza ku mutima ijoro n'umutaga, Ruburisoni Emerine. Ya, ndabonye kwa nkunda kweli, nanje nzomukunda maramara kugeza ntandungikira n'ifoto. Mugabo birumvikana yagombye kunyereka aho inda yiwanje igeze, nanje biranezereye cane. Hama rero urabona zino nzoga tumaze kumwe zingana. Ndabona ari nyinshi. Ndabona ari nyinshi. None nibiyeri bingahe? 4. Biyeri binini nivyo uriko uragaya, ahubwo iyo ubuzi iyo zari zipfuye. Uti zivuye? Zivuye? Musororera ndakubwiye. Tena nzi ko zivuye mu kabari. Aha uba ukwiye gushimira Imana kuba ugifise amenyo yose. Kandi atayo ngwaye yokugwayo ni iki? Ikiraka cizi inzoga cari co kugukuramwo amenyo n'imiburiburi nk'abiri. Habiri. Bisigura rero ko utosubiye gutwenga hari abakubona wowe ugira ngo aho hose akabari ndariko arabigira basha. Vy'ukuri. Gusa novuga malchance yagize nuko atarazi yuko ndakuzi neza. Ampa ico kiraka atazi ko ndakuzi neza. Nujya mukobwa Kanyange. Kanyange. Mwe yubatse arabikora. Aroni mwahura uzumenye icari kuri wewe. Ahubwo nzokwirukira kuvunika. Nzokwirukira kuvunika kuko wewe ni wampusha. Ya nurugira ngo yo. Yego umushije abandi bazomushura. Abandi? Oya. Shobora guhera abandi. Amaze kubona yuko uko yari yabigenjeje bigenze uko azoca agenda aratamurare gushika kumbure ngira azotinda bivemo. Bwa bundi nayo nzoga wariko uransaba. Noshaka noyemera. Sina nakubwiye. Kuko bwa bundi uri umugenzi Aha nawe wari urankunda pe. ukwiye kunsorore. Ayo ndabikoresha uko byari kumera. Urabona uno munsi duhuye ata mahera mfise. Jewe iyo wumva je ndibaza nkejo. Mu masaha y'inyuma y'umutaka uzompitane muhira. Ni ukuri iryo cupa ndarikugurira. Uri umugenzi vy'ukuri. Usinasuye kutwenga ndacengera gutega. Hama rero aho muzohurira umenye ingene wifata Oya, no kuri we. kwigirwayo. No kwigirwayo n'ukuri. Uravyumva? Ndavyumvise. Yego. Oh, hama rero je ndibaza yuko nk'ubu turiko turavuga ibi ngaha. Aya ari amafaranga yiwe nariye, sinayakojeje ico yari yantumye. Kumbure dushobora gusoma agakanya tuhava tuvuga menshi n'abantu mbona baguma barengana, nibaza ko twokwimuka tukaja kunywera iyo mu cumba. Nivyo vyiza. Mbega yemwe ko yatevye, yemwe abohaca bakambona n'uyu mwana bakwibaza ngo ni gwanje. Iminota 15 heze ndamurindiriye ni myinshi. Uraje? Yego. Niko nditoshanya ngo watevye. Yo. Oya, amasaha twari twahanye yaraya. Yaraya. Yego, niwakiye. Ndakugururira umutaka. Yego. Zosubira rero. Zosubira. Yego, urugendo rwiza. Yego. Byose byo mu nzu n'umucafu, naho umugore aravuga ngo nta kintu. Kodi. Ah. Kodi. Karibu. Yo uri bita mashaka. N'amahoro. Yo. Ni sawa. Nguyu. We kanura we papa. Ye, kanura. Bitega mwana. Aha ni kwanje. Yego, ni wewe ntawe mugabura. Cyo wicara gaha nyene. Numva umenga no mu nzu sinokwinjira kukuzanira intebe. Yoho. Eshi. Kanura we papa we. Kanura mwana. Kanura. Yoho. Ugize ngo nta mabere we. Oya. Oya, nta ngorane. Erega ntiwamuvyaye ku muhimbiri. Nta na kimwe. Ukunda abantu. Yuuu. Shushu. Kuntu kabaye. Bebe. Wavutse. Kanura washitsi wanyu. Nzogukunda. Ndakubwira. Nzogukunda. Gushika gupfa. Ndabizi. Ndavyiyumvamo. Kanura a. Ya. Ubanye Ya, mu ya. muryango ntukanura. Igumire ngaho nta mbwa tuzokurya. Nukuryoherwa. Eshi. No asa n'irishugwe. Ni impuzu uraba. Ndagukunze ga yewe. Kanura. Ngo ngwiki? Niki we? Mukama w'ikigongwe, ivyo vyo nibiki? Wabonye umwana? Nibiki? Wabonye umwana? Nuwo navyaye. Uriko urasubira mu Nkuriraho, nkuriraho.